Ekoyabuga. Ase entunda yende nigo omojumbe o Kitutu Masaba Mosike Clive Ombane Gisairo, oyomanyekaine buna Engoko, aigora bene abisi y'omogambi o Tombe Location, ime y'ewodi ya Manga ebunge ya Kitutu Masaba ime ya Nyamira, na goikia omobaro bwe chiabisi ikomi nemo, echiarosirie inse y'egeka ki'emiaka etato abeire abisi. Obisi eri ebwate obisi y'omogambi na abakonyi baye, assistant chiefs. Tafadhali omogambi, riria otari obisi, gwatebia omoassistant oyomo obarari. Ekero omwananchi agocha, onyora obisi nebwate omonto. Na inche eweekend ning'anchete goisaransa obisi, kwanyora omonto nare obwate eng'ana atagete komonyerera ere bieka. Konye ngoisaransa engoko center. Lakini bono gochakera Jumamosi, obisi echi chi'abagabi ime obisi nero ya CDF. Aria ase morabe mokonyorera ebasari, nimbe ki ngoisaransa ase obisi echi? Kagokwana ekero ekio nigo omosike Gisairo ereire ng'a obuya mboro bogochicha amo, na korenta obokoreri ang'e nabamenyi. Omoula oyo mwang'ete omotang'ani, imebaki miaka mbili, tutaendelea na kazi. Asante ase amasabo mwatebekire, naende tosabere ase eyio ebere yatigaire. Omonto gakorire egasi engiya tiakore ki? Omonto gakora egasi engiya tiakore ki? Atebwe, Mister Clive okorire egasi engiya kororekana. Omosike Gisairo oyio oenekirie korosia buya chiabisi, chisukuru, chipara ne chiprojekti ao ao, nigo enekirie na kogikeria bokong'u ekiombe ki'abagavana iga Kenya, ababeire bakorwania ekegancha gie chibesa gie chipara gia Kera, naboigo ekegancha gia CDF, na kwerera ng'a tekonyarekana ebigancha ebi biegwe abagavana abwo bataraikeranie egasi yabo boikeranu. Batotingire ebiina mpaka CDF, mwarora mbatebete CDF touru, gavana aegwe. Bono inche gavana one enyaribo. Toe enyaribo chibesa chia obisi omogambi? Toe enyaribo chibesa chiokorosia chisukuru? Toe enyaribo chibesa chiokorosia chipara? Ase omwaka o 2027. Ekero geke naende mwabwate riswali 27. Omweshimiwa ntoigorete echiiro tombe igaa. Echiiro eye toigorete totagete abang'ina na abasae baria bagokora ebiasara bakore ebiasara ebiya. Twaroketire chibesa enchie togite goeta erosigwe chitaya chiria chinke tochie tobeke. Barengereretie koirania echae shilingi kumi na saba ase omoshahara. Bono togotoma omochumba oito na gento eki ngekoretwe kiege? Eye engati y'enchera eyemo y'omosike Clive Gisairo koenekia ng'a nene mono ngotinyia are oborendi ase ebunge ya Kitutu Masaba. Korwa Bisi ya Tombe eyio egotoka ase ewodi ya Manga ebunge ya Kitutu Masaba ime y'ecounty ya Nyamira. Petero Nyariki Stephen.